Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Виссарион Ҷыҭанаа ақырҭқәа Аԥсны иақәлаанӡа аԥсуа гвардиа далалахьан. Аибашьра ианалага, аԥсадгьыл ахьчараз дгылеит. Деибашьуан мраҭашәарахьтәи афронт аҿы, ахылаԥшратә пункт аҿы дыҟан. Раԥхьа Мушьни Хәарцкиа командаҟаҵаҩыс дрыман, анаҩс Сергеи Дбар, убри аамышьҭахь Витали Смыр. Мушьни Хәарцкиа ресторан Ешыра командующис дҳаман, абра иҳәеит, аҭыԥқәа уара иудыруеит иҳәан, иаасыдскылан, абџьаргьы сыԥшааит, абинокльқәа сыԥшааит, арациақәа ԥшааны, аурысқәа рҿы сцаны, рызегьы обеспечение ҟаҵаны, иртәаны убас аибашьра ҳаҿын. Убра еиҳабыс снеиган снеиҭан, 32-ҩык акадрцәа сыман, аҭыԥқәа здыруаз, нас исызхаӡомызт, Гәдоуҭантәи иаарганы, лахьхьи амшын инаркны ҩахьхьи ацҳа аҟынӡа, афронт аҿы абас абри анаблюдение иаҳҵоз алоуп афронт аҿгьы излеибашьуаз. Дбар Сергеи Платон-иԥа Ешырантәи дыхтәаз Нижни Шыра сцаны, есышьыжьымҭан иҟаз-ианыз зегьы ианҵаны инаганы исҭон. Ешыроуп Виссарион иҩнаҭа ахьыҟоу, аибашьра аамышьҭахь уи анхарҭа уҩналаратә иҟамызт, напы адкылатәхеит. Виссарион афабрикахь аусура дгьежьит. Аиубилиар Аҟәа араионтә еизара депутатс ҩынтә далырххьан. Уи инаҷыданы, Иашҭхәа ақыҭа ахада имаҵзурагьы ааникылон. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аҟәа араион Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәеи аџьеи арбџьармчқәеи рхеилак хантәаҩыс дыҟоуп. Виссарион Ҷыҭанаа хҩык ахшара драбуп, насыԥ змоу аҩны схы сыԥхьаӡоит, иҳәоит имоҭацәеи урҭ рхәыҷқәеи рыӡбахә аниҳәо. Сара саамҭа сҿарны саныҟаз, иара уажәыгьы сҭаҳмадоуп ҳәа схы сыԥхьаӡаӡом. Сҿарны саныҟаз, аамҭа иаҳхаҳгоз иахьа аҿар ирхырго анцәа иҟаиҵа. Аамҭа бзиа ыҟан. Уажә сара схазын исҳәо, сара сеиԥш, сара сеиԥш, сара сықәра зықәлоу, иҵегьы имаҷу анцәа иҟаиҵар, 10-ҩык амоҭацәа сымоуп. Сыҷкәын, иҷкәын, иҷкәын, уи ишԥаирҳәо? Правнук дсымоуп. Аҩны стәаӡам, аҩны утәар уажәуеит. Уажәыр узҵасӡом, нас аӡәгьы уиҭахӡам. Уныҟәалароуп, акы ҟауҵароуп, аус ууроуп, убӷьаҭроуп. Ани ҳанҵәеит, ҳаԥсит, ҳақәӡааит ҳәа ҳәарагьы азин ҳамаӡам. 2023 шықәса рзы аибашьраҿы Аԥсны жәлар иргаз аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәарҭоит. Аветеран ҳаԥсадгьыл аизҳазыӷьареи аҭынчреи азеиӷьеишьоит. Абзиара ҟало ҳаԥсынра, аҭынчра, абри аиааира мш абыржә ҳазԥыло 30 шықәса ахыҵра, ажәлар абра ирыцәшәаны еизоит, аҳәаанырцә анахь арахь зегь ҟалоит. Аԥсҭазаара бзиа абаҟоу ҳанырҳәо, Аԥсынра иҟоуп ҳәа ирҳәо анцәа иҟаиҵааит. Аԥсынра аԥсҭазаара иҟоу адунеи иахаҵәаны зегьы примерс ҳарго анцәа иҟаиҵааит. Виссарион Ҷыҭанаа агәабзиареи ашықәс рацәеи изеиӷьаҳшьоит, анцәа ишиҳәара деиҵыҩҩы дыҟоуп, ари нахысгьы иара иашҭа агәырӷьара абжьы ҭыҩлааит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.